Ei, ei, mina Valter ravisin oma ümber Euroopa reisilt ja nüüd ma olen siis jõudnud Prantsusmaa, ma ei oskagi öelda, mis saar see on, Maradella või? Mingi pärast pean vaatama, mis ta on. Siin on selline üks väljaulatuv osa, mereulatuv osa, ega ma siia muidu ei oleks sattunudki. Siin üleval on majakas, mida eriti näha ei ole. Ja siin on siis, all on siis meri. Ja saar. Vot. Ja loodus läks siin kõik ilusaks. Loodus läks siin kõik ilusaks, kui ma siia sõitsin, kui ma muidu sõitsin, nagu mitu päeva sõitsin põhimõtteliselt, nagu kõrbes. Siis nüüd läks siin kõik hästi kenaks, roheliseks. Kõrbust pole siin enam juttugi. Vaat, tsikkel seisab siin nuka taga. Ja siis selle koha nimi, kus me oleme, on Granadella. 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 Tsikke väljaulatuv osa on siin. Mereulatuv osa. No vot. Inimesed siin tulevad vastu. Siin üleval vist tegelikult midagi eriti ei ole. Seal on kõrts mulle tulnud. Politsei tuli, peab maski ette panema. Muidu ta teeb äkki mulle trahvi. No nii. Nüüd ma olen jälle korralik inimene. Ja võin edasi siin oma koomuskit teha. No võt, siin on nüüd see majakas siis ülevalt vaadatuna. Mingid hooned ka, mis seda majakakad teenindavad vist. Ma ei tea, mis siin toimub. Ja taga on meri, aga ilma täna siuke kohe hakkab vist saadama, tundub. Ja siin on kohalikud kassid. Kohalikud kassid, minu lemmikud. Kassid on minu lemmikud. Tahavad süüa saada siin. Ja nüüd nad siis loodavadki, et saavad minu käest süüa midagi. Ja ilus must kass on ka. See on veel minu eriti lemmik kass. Vaat. Istub seal ja ootab, kuna süüa saab. Vaat. No nii, ja siin on nüüd see vaade jällegi ülevalt poolt sellele kohale siin. Seda ka nimetada. Jälle need vaated merele ja kaljudena on alati ilusad. Need vaateid tegelikult on ka Eestis. Ja need on sellised lummavad. Nii et siin kohal ma nüüd olen. Vaat, siin all on nüüd siis meri, kogu aeg on hirm, et minu fotokas kukub sinna merre. Laev on merel. See ongi nüüd meri, see enam ei ole Atlandi ookean, vaid meri, vahemeri. Tegelikult jällegi mingi teise nimega. Siin on ilus vaade, mingid koopad seal seina sees ja inimesed elavad igal pool. Kõik need on maju täis ehitatud, uskumatu. See on uskumatu, mis siin on ehitatud ja tehtud. Ja jällegi paistab see siit see tuletorn puude vahelt. Ja vaade siis jällegi linnale teisele poole. Aga kaugel on mägi ja see mägi, aga ilma täna kehv, see mägi on ka täis ehitatud maju. Vot. Alati kui on inimene ehitanud maju, siis on ilus loodus ära rikutud. Vaat siuke sai asi vahepeal panin maski ette, sellepärast, et politsei tuli. Vaatas mulle kurja näoga otsa. No vot. Ja olge siis terved ja tugevad ja määrige. Tõrvake suusad ära, varsti tuleb talv sinna ja kohtumiseni kuskil mujal jälle. Kuskil mujal. Tšau, tšau.